한국은 트리플라비 흘매양 몸타는 다가에 컴에네 दासो फुंनि बा स्नि सातथा बाजिदों दासो जोंनि माइनाव गायखांदो दासो रिंगायाव सातथा बाजिदों आरोना नायलांबाय थादो माबायदि जायो नंगौबो माइनाव बिराद खस्थ' हाजिरायाव थांनांगौ सिगाङाव देखायगासिनो आं सिनारिखौ जेराव लायगोन माइनावखौ भिडिअ होजा नुसिगोन दे खस्थ' दिनैनि इसिमावनो दोनथ'बाय रायजोफोर नेक्स्ट भिडिअखौ नायनोबा साबसक्राइब खालाम लाइक खालाम आरो हाय लिरनो हरबानो जाबाय येस थेंक इउ बिराद खस्थ'लै नै आथिं बारलायनांगौ जोंना माइनाव लायनायाबो हाजो बारलायनांगौ दा ट्रेन फैबाथाय बोरैबा एक्सिडेन्ट जानानै थैलाबायगोनलै दोनथ'नोसै दा नायनोसै भिडिअ दा माइनाव लानो फैदों जोबोर खस्थ' फैनानै गाखोनांगौ आरो थांबावनांगौ गाहायाव जोंना गोजानाव दङ नायनो हागोन जोबोर खस्थ'आव माइनाव लायनांगौ जायो जों नायनानै ओंखायनो नोंथांमोना एसे खस्थ'खौ नायनानै लाइक खालामना होबानो जाबाय आरो लोगोसे कमेन्टआव बरिया बिनावनो हरबानो जाबाय yes thank you जादोंसै आइ माइनावनि दै होनांगौ सेन्देल गानलासो फैदों बावखुंग्रि हाजोआव दा जोङो मानख्लायगासिनो दं बावखुंग्रि हाजोनिफ्राय जों दा मानख्लायगासिनो दं गाहायाव थांगासिनो दं गाहायावसो माने जोंना दैमाया दङ बिराद खस्थ' आरो गाखोफिननांगौ जायगाखौ देखायनाय एसे नै ओरैजा नै खस्थ'थार नै लामाखौ नायनो हागोन नै जायगाया बिराद खस्थ'
नै pakani dapat posko demi main orang lagi kalau bukan saya mesin itu jangka pandangan yang mudah ini harus kalian jadi ya lip na ini fai direct gozo ni frega isin lip benar apa mudah-mudahan ikut berat nó khăn nó phải chắc nó harus gak harus biji baik mai tapi nang ngono ya juga yang baca sih itu kan sih tiger bagan nolai amar bagan nolai nanggu ini teh ini lima ya jengna gamsa udung nih sasina nah pos sekarang udah nalai gamsa ini gansian kali lang nih udah lang baik tuh anak udah bayar udah bayar aku mai dang na pini sih lima ku Kameraman देख सकते हो आप लोग ये नजारा कितना सुंदर है Ini saksi ku nau iPhone je video banai sini iPhone 16 Pro Max jeng ini gelan mau kita teman aja mau salang enggak yang nyasip sih siapa man itu masih bikin lari rubi Idian balik bersih nang ura naik lebar iPhone jeng video banai sini sih ya ơi này iPhone đi đây rồi ba iPhone kamera mentang mana sih dia mulai kamera mendadak Masih ramgun. ini damlang dulu harmoni ban ban budi jangan gue Hah? Pilih. Kalau karena juga harmoni ban barai
นี่ तेरे मेरे बीच में कैसा है बंधना तेरे मेरे बीच में कैसा है बंधना yes वो एक दूसरे चले आए नदी पार हो जाए yes nih main nagirdin nih udah dia langsung dit oh main namun bay oh main namun ini iya dia pilih bunuh rồi đi mà đi main bay này yeah rồi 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 birat kosto lebur har mudir gana menan nih hazoman kadang jiu golang mende nih besar sih mending ya besar hai besar kosto tar tidak ada akan mendele hazi sayo mana terus sayo nih jengna kami ya nih hagra bari goja halo dompang namanya tua bari goja hagra bari deh unaw lambai thade apa lagi joy